Ahojte priatelia, krásny požehnaný čas vám prajem. Dúfam, že sa máte dobre. Ja sa mám momentálne tak, že žijem. Išla som na svätú omšu, ale mám hrozné demonické útoky. V noci sa mi teraz sníval sen, že som byla v tmavej místnosti a tá místnosť byla vlastne u mojich rodičov v spálni. Byla tam tma a oni majú veľký obraz Panny Márie na stene a vedľa obraz nahej ženy. Ide o to, že sa spája vlastne čistota z nečistotu. O to ide, že vlastne aj to, co máme doma, nás hrozne ovlivňuje. Čiže napríklad knihy, hudba, cokoľvek, lebo ja už som to v nejakých videách spomínala, že môže demonicky pôsobiť a potom ten človek sa cíti veľmi zle. No a ja sa momentálne cítim zle, lebo od tej doby, co som začala natáčať tady tieto videá pro vás, tak čo sa týka Pána Boha, tak mám hrozné z ničeho nic takové pochybnosti, zrazu takovú nechuť, nelásku, podráždenosť, nervozitu, toto všetko. No a ja vás len prosím, keď môžete, tak sa prosím vás za mňa pomodlite, ja sa za vás také budem modliť. A ešte som sa teda chcela vrátiť k tomu snu, že byla som tam teda v tej tme, ležala som a cítila som, že je okolo mňa strašne moc démonu. Cítila som hrozný strach. A proč vám to říkám, je to proto, lebo tento sen má dosť spoločné aj s tým, co som zažila v minulosti. Ja som zažila tady tento dotyk démonu, že mňa tahali z postele. Zažila som to. Ale byla to len moja chyba, lebo som sa zahrávala, keďže som neměla poznání, nepoznala som Boha, tak som si robila, co som chcela, čiže výklady tarot, vyvolávání duchu a tak ďalej. No a vlastne ten večer, ešte keď teda som vykladala z karet, to ešte bolo veľmi dávno, to ešte keď som mala 16 rokov. A ja som sa prihovárala teda k, už si nespomínam, volal sa ten aniel, že Serafil, lebo ja som mala anielské karty, takže som si myslela, že to sú teda anieli a že vyvolávam anielov, áno, ale pritom sú to démoni, takže už teda mnohí, co máme poznání, tak víme. No a ja som ešte v noci videla vlastne stín, jak vychádza vlastne, keďže som ležela v posteli, aj ze sestru všetci zaspali teda a videla som takové, že takú bílú nohu, ktorá vychádza vlastne ze steny a z ničoho nic, jak sa teda približovala ku mne, tak som mohla vidieť postavu, čiže zhrbeného starého muža, ktorý sa ke mne približoval. A ja som si v tú chvíľu myslela, že to je len v mojom oku, že proste, že to svietlo, že keď zhasneme, tak vidíme tady tyto veci. Takže som tomu neprikladala nejakú váhu a zaspala som. Ale keď som sa ráno zobudila, tak som videla tú tvár, jak byla takto pri mne a dívala sa na mňa. No, jak som teda poradne sa procitla, tak tá postava zmizla. No a ja som teda išla do spálne, moji rodičia už vlastne byli v práci
lebo už teda nevím, kde byli, asi v práci pravděpodobně. No a já jsem išla teda do spálně, já jsem išla cez kuchyňu, zavrela jsem zasouvací dvere, jsem zavrela, išla jsem teda do spálně. A já jsem si nestihla ještě ani lehnout, jsem tak seděla ještě na té posteli a já jsem počula, jak se něco rýchle otevíralo, jakože otevírali se ty dvera z kuchyně a něco rýchlo utekalo ke mně. Já jsem se toho zlakla hrozně, lebo já jsem myslela, že to je sestra, že jde za mnou, alebo tak. No a něco mě povalilo na postel. Já jsem jakože prevrátila oči úplně dozadu a počula jsem strašný krik, nemohla jsem se pohnout a viděla jsem takto někde, keď jsem měla ty oči hore, jsem viděla takto 3 postavy prede mnou. A počula jsem hrozný krik do uší, že mi prostě takovou tu nenávist alebo takové něco. A potom mě to pustilo a já jsem si to potom vyprávala ze sestru, tento zážitek, a ona tu postavu viděla také. Takže vlastně mama chcem k tomu pozbudit, že keď už aj někdo vidí tady toto video, tak aby si nezahrával tady s týmato věcma, protože já, keby jsem nepoznala Pána Boha, tak možno už ani nežiju. No lebo stále mě to sprevádza, protože není to tak jednoduché se z toho dostat ven. Tady z těchto demonických věcí, že už iba tak chcem povídat jednu věc, že nevím, jestli to mnohí víte, alebo ne, že démoni, keď dostanú třeba z rodinných príslušníků do pekla, ktorí už teda zomreli, ano, tak pravděpodobně se budou snažit dostat do pekla aj vás. Takže že vlastně budete už jim patrit nějakým způsobem. Neříká se mi to jednoducho, ale zasloužíte si pravdu, abyste to věděli, že duchovný svět existuje. A já jsem toho příkladem, že mně se takovéto věci staly. Zažila jsem aj Boží dotyk, že nezažívala jsem len ty špatné věci, ale aj ty dobré, že jsem cítila silnou Boží prítomnosť a vždycky jsem mu cítila, keď jsem hrozně trpěla, že toto nikomu nevysvětlíte prostě, že to už to je len to vaše, že jednoducho vy cítíte hroznou bolest, třeba ze zlomeného srdca, ano, že cítíte to hrozné neprijatí a hlavně se to stává teda z dětstva, ano, že člověk sa cítí neprijatý a potom to neprijatí si tahá do celého života. Já jsem měla problém, už musím si dávat pozor na čas, já jsem měla problém aj komunikovat s ľuďma, koktala jsem, ano, že já jsem nedokázala s nikým, měla jsem strach strašně z ľudí. Už mě to trošku tak opustilo, ale ještě stále musíme bojovat, takže každý vidí len nějakého kresťana, který teda je věřící, ale nevidí už tu stránku, ty měsíce, driny, tu temnotu, kterou musel ten člověk zažívat, aby se dostal tam, kde je momentálně teraz. Takže tak vás chcem len povzbudit, že Boh je živý a že já mám teda hodně takových zážitků duchovných, takže keď vás to bude zaujímat, tak prosím dajte koment, kludně mi napište, budu strašně ráda za to. Za každého člověka, který miluje Pána Boha, budu za něho skutečně vděčná. Krásný požehnaný den.